wata napiqa muyuqpiqa as pisi kashan. Ajá. Pisi kashan. Pisi, chay hatun tarpuy. Hatun tarpuy pisi kashan. Ah, ya, ya. Papari? Papaqa pisilla puquypan. Churarqankichu? Churarqan, pisilla puquypan. Mayqen variedadta churarqanki? Nata chay na ninku chay chay doble S ninku chay churarqan. Ah, chay Mana churarqan. nata. Mana Napi cosechapi imaynata uqharirqanki? Nuqallata chayta uqharirqani. Pero imaynatachus uqharinayki karqa ahinatachu o pisi? Ma pisita, pisita, pisita. Mashkhata uqharinayki karqa? Uqharinayku karqa lo menos uj 10 tupusta ima. Kunan kay wataqa casi 4 tupusllataña uqhariyku. Ah, pisi. Ay, pisi, pisi, pisi. Ya, nari, kay maniyta imaynataq kay wata poqopuwanchis maniy? Walej kay manisqanchis ñawpaqsita karqa. Ah, ya, Ari, ñawpaqsita. salvan kay manisqasqa, eh? Ah, ya, ya, ya. Ma vendekunapaq kanqachu wallpita paqchaqa ch'usqallata kashan. Wallpita llapapun animal llapa a la vez. Kay puqusitas nimpas allin t'uñtapun kashan rantikuspa muyursayku mana. Triguitapis rantikunapun kanqa. Qaynatamas risakitus kapushayu chaychus awan muyurikusay chay imaynatapis runaqa pisirawpaq ashka familiawaq astawan llakiy kashan. Aswan llakiy kashan. Y seguro agrarioman anotachikurqankichis nichu kayta yachaspa? Anotachikurqayku, pero lamentablemente mana dirigentes existen ma chamunmanchu nishanwaqa. Sonsedita chaymanpas chamun ahna chay seguro agrariosunpas kunka desastres naturalesmanta hina. Mujituspa mun iskay arrubitata, arrube mitata, chaywan ma vida pasasunmanchu, doña Julia, imata ashka waytas niyuq pasasun, ni taripuraq chay wakinchu. Mana chayqa salvacionchu. Ma salvacionchu uj chika yanapita, ración, kakupita racionaykuwan hinalla, doña Julia. Entonces kunan kay ajinata qhawarispa prediccionpis manaña tanteachiktin kay watapaq imata piensakushankiri? Aswan, aswan ancha astawan tukuy ima kaynaqa tiempo cambiakushan, astawan, astawan ancha lamentablemente kawsayninchik kanqa nishani waqa. Porque hinamanta, hinamanta yaku chinkapuy qallarishanpuni, manaña kanan hinañachu malo más asachinchu, mana para ashka kaqtin chay vertientichu chinkapushan. Por ejemplo, kuntita kay agua potable kunasqa pisiyapushan yakukunallan. Kay agostoman haqayman yo creo yakumanta grave kanqa, ma creishanichu abastecinanta nata gentetaqa. Muju por lo menos mana en nata en carajo nichu por nalla, casi chay llegó casi uj 7 carachar, pero puro ajinisha. Claro. Llegó puro 7 caras. Y chunkallata uqharinki? Ajá, chunkallata uqharani, cosechani. Uqatari? Uqa cuenta que kayta mana muju mezcla churani. Mana anichu kunan kaysta nasani cosechani. Y nari, tarwi churanki, trigo. Tarwi ma churanichu. Trigo. Trigo tampoco, eso es cebada, ¿no? Cebada. Ajá, grande. Y chay cebada pues qampallata tachu? Ah, pues. Y chaypi imaynataq cebada kasan, cuadrillachu? Kay mana ancha para ch'usu, ch'usu mana, nasa jutun mana, o sea, poqoynin imapaq kasani. Ajá. Tumpa ch'usu van para manta hina, para ñawpaqta rikapun. Kuna avena, avena grado. Ari, Kuna avena ahin, ahin chaypa qapatqa mana kanchu, entraste kay avena wakas mana na kanchu forraje. Entonces pisillanqataq chaypis. Claro. Ya. Imaynata kunan kay wata, wisapaq kanqa, vendenapaq chumakan, No, imayna kan? Vendenapaq makanchu, wisitallapaq wakin wata, por lo menos mana wisapaqpas mana wakinpaq kashan. Ajá. Ashka millata nikun mantananqachu ari. Ashka milla wakin.